Bawi sisan nang vangin tua khopi'n hei hon nen. Ngal lam vual ngaihte kipna gam ah hon na pi kai inla, angel siangte lai ah. Aw, zaila sak nuam nang e. Zaila sak nuam nang e, hon na pi kai inla. Angel siangte lai ah, aw, zaila sak nuam nang e. Toupa hong leng in ka lunglai ah. Liangvai tate tutkhawlna mun na lenna. A sim thu hon hilh in, lungkhamna ka len lai in. A vangliatna sim thu lei in lel zou lou hi. Van sim guaphai phu leng. Pahtawina kei a dia tung hon ding. Hiai sim lei gamdai a ta luan hi nu lim kam mahleng. Phamna chiau ka kai. A vangliatna sim thu lei in lel zou lou hi. Van sim guaphai phu leng pahtawina kei a dia tung hon ding. Khetu dangin hon pahtawi uh. Vangliatna simthu lei in lel zou lou hi. Van sim guaphai phuleng pahtawina kei a dia tung hun ding. Aw tua mun tung dingin sim leh haksatna ten kei hon dal. Aw ngak leng na gam siangthou hong lunsak in. Zohna tumna tawi a. Vangliatna simthu lei in lel zou lou hi. Van sim guaphai phuleng pahtawina kei a dia tung hun ding. Aw tua mun a lengten gibang khen a. Simthu lel ding taksate nungamna. Hallelujah, amen. Nunnuam Ko veng te. Oi hinna sing na lim Israel tang siangthou nuam a. I pai zel ding uh Zion pan. Innsung lam a siluang mahmah. Hoihna kino naute i hong pai theilou ding mawngmawng mi bang hiam. Program ahi a. Pat lam i ngaihtuah dia. Tuni a i misipa hi a hun bang zel a, a hun chekchet a nasem ahihna toh kiton in a, en leng a hun chekchet a, patna hitaleh, a gamla hitaleh, paite khempeuh, Raiban, saptuam sik leh tang in, en a tungah kipahthu gen in chibai kon na buk ahi. Deacon Daikhankhual, kum 61. Son of late Pamzagin, vuina program, a mun Deacon L. Daikhankhual in Tangnuam, Kawngpu dingte, Elder Thangchinhang, Elder Chinzabung, Conductor, Elder Zinkhozam, Bial Upa, Bial number 15na, ya kite ya, patna thumna, Conductor ya. Saptuam hun, Session Secretary, PWF, ya chiang kizom ding a, huai chiang in a, i Lungthul Women Association te, Lungthul Women Association te hi, huai zoh chiang in a LSO te a chi a. Huaite hong kizom ding ua, khamuanna thugen Pastor P L Thanga. Luangkhak khiatna leh tawpna Elder T Thangchinhang, Thangzachin. Cross patu Deacon Paukhanthang. Vuitu Pastor L P L Thanga ahi a. Huai chiang in a hiai a tanchin Deacon L Daikhankhual tanchin tomkim a kigelh a nunglam ah. Kon sim ka di leh Nu L leh Liangkhodon. March ni 5, 1953 in, pen Lamsianniang toh, 1971 in, Kawp tou zel hi. Huchia amah leng phalh deuh ta chia a lungmuan laitakin March 20, 2014 nitak, dak 6 leh a kimvel in a zi kianga lupna tunga tulai lungam in kipuk a, a pianpih sanggamte Nengkhogin, Niangngaihchin, Chingngaizen, Daikhankhual, Zamzadou, Ginzalam, ya Ginzalam ni ta, Donneiching. A tate, Chinneihing, Kamsuanlal, late Ginsuanmung, Zammuan, Lalkim, Kapzamang, Chingbiakmawi, hiaite a tate ahi. Na pu leh, Thesalonika kha 1, bung 4 chang 13 ahi. Himahleh unaute aw, midang lametna himhim neiloute banga na lungkham louhna ding un, ihmute tungtang na theihlouh uh ka deih kei uhi. Jesu a si a, a thou nawn ta chih i gintak leh huchi mah bangin Jesu a ihmu khinsate tuh Pathian in amah toh a hon tonkhawmsak ding hi. Hiai tuh Toupa thu in na kiang uah ka gen ahi, ka gen uhi. Eite Toupa hong pai tan a, hingdam a na om laite'n, i mukhinsate i makhelh kei hial uh chih Toupa ngei tuh ngaihtaka thupiak kikouna aw toh, angel tungnung pen aw toh, Pathian pengkul ging toh van a kipan hong suk dia, Khrist a misite thou masa ding uh ahi ngal a. Huai khit chiangin ei hingdam a na om laite tuh meipi lak huih khua ah Toupa tuak dingin amau toh laktou in i om ding uh. Huchiin tangtawnin Toupa kiangah i om den ta ding uhi. Huaiziakin hiai thute in kihuaihawt tuah chiat un, kihuaihawt tuah chiat un. Toupan i Laisiangthou sim theisiam dingin a thakin tan hon vualzawl hen la. Thumna i nei di. Kimukhawm nawn ua. Ngaihdan chituamtuam tampi nei in ka gingta a. Hiai sihna lim guam hi niteng a tawn gige hi chih kha i thei chiat a. Sihna lim guam i sih hun kithei lou. Bangchik chiang a si ding a Pathian thu thu. Hotdamna bang leng Pathian thu liauliau, kuamah dot lou. Sihna leng Pathian thu liauliau. Huai hi ziakin a, hiai sihna lim guam hi taksa a innkuan kikhenna sang mah in leng, hiai sih ni a Pathian toh tangtawna ding a kikhen ni ahi kha di la huai. Jesu Khrist ana nei khaloute adingin tuni sih ni bang hi gawtmun a paina ding, Pathian vangam a om pa toh kigamlat mahmah di hi chih kha i thei ding a. Huan a si lou, hi lai napi a, sihna lim guam a kipan a gawtmun ngaihtuah khak ding lauhuai lua hi. Si zenzen leng bangchi ding ka hi dia aw, gawtmun a pai ding ka hi dia aw chia kingaihtuah tuah bang hi lungkham huai mahmah ding dan ahi a. Hichibang thil khat om a. Nidang lai Russia gam, tulai leng Russia gam hong thang mahmah a. Crimea gam hi Russia te'n tun a a la ua chi leng, kidou leng hetlou napi in a, Crimea te'n a referendum kichi a gam mipite kidong in kha, Ukraine gam a om sangin a Russia gam a om zaw ding chi in a, zan ding a vote a pia ua. Russia te'n kha, chi in a huai a la ua. Nidang lai Russia gam kichi tu gam lian pi ahi a, Europe gam. Bible in ma lam kumpi, gawtmun upa in chin gim mahmah mai toh Russia, nidang lai Russia, saina ding khong hiam a, a gawt ding a thoh toh leh khuasak bang na toh takin a lumna, a na khut thun maimah a, huai a tanu nun leng. Misi ka mu masang na pen ahi ni ahi, lungkham lou mahmah, a lungkham lou mahmah hi, ka pa sihna hi haksa lou mahmah hi a chi a. Huai gawtmun gal mu a, si hi huai dan kha. A tanu nun a gen a. Huchiin a, chin a khol lua leng, khol lua a si thutna hui hi, thakhat thu a si thutna hi, Pathian thilpiak hoih pen ahi chi ni, Svetlana, Stalin tanu nun, America gam a tun nungin kha, Christian gam mahmah tai lut a, e thu a gen ahi. Huaiziakin a sihna kichi Pathian neite kia dingin a lungmuanna ahi a, Pathian neiloute a ding a chu, taksa sihna, van a khalam sihna, Pathian toh kikhenna gawtmun lam a pai ding na hi ziakin a. Poi mah, poi a gen thei, a poi ne a gen pha kei a. Tuni a inntekpa, tuni a a tanchin hoih taka, tun khong a, a thei nuam, a sui nuam na mu ahi leh. Reverend, record a tai mawk, mang mawk di ua. Huai record hoih taka hong kige ding ahi chih hi. Thei chian leng chih hi, kithei sak ahi. Inntek nu pai theilou di dan ahi, te leng. Inntek te ka inntek. Ahi chih thei pen a na leu. Gana chih hi ka ngen ahi. Hon hong pi hen la. Na pa om nawn kei leh tu na pa sang a muanhuai zaw Pathian na in sung in te ka sak a na pan, in te na pansak ding uh ahi. Na pansak tuan kei uleh bel na pa la kha suah ding. Inntek bia om khak theih hi ziakin a, Pathian hi. Nidang a na tial sa uh leng tuni'n a thakin a, innsung a inntek na hong lai in ka pa om nawn lou ziakin a, chi'n a, a thakin a tial leu te chi'n a, i kitheisak ahi. Kon puang ahi. Unaupa, chi diam a U Laikhan in hon deihsakna tungah hi, Rayburn saptuam a numei pawlpi tengteng sih leh tangin a masa in a sunthu ka hon puang ahi. Kei mimal tak a leng hiai U Laikhan hi ka it mahmah a, mi hoih mahmah khat ahi a, ka ngaihtuah a tu zan tak a hon deihsak in a, amah innsung a mi poimoh pen hiai nu leh pa kop hi a, bangchidan a i dan a om a, khamuanna thak ka nei a, kuapeuh in leng, innsung mite'n leng huai khamuanna nei a, Pathian a kingak a, Pathian amah dinmun a hong pang ding ahi chih thei leng uthuai ka sa a. Huan a saptuam sung a hichibang a hon paisan, hon beisan a om chiangin a, PWF in a luang puandum in a kituam sek a, tuni'n leng Rayburn saptuam a numei tengteng sih leh tangin a, committee member te'n a luang puan a tuamna kon nei ding ua, kuapeuh committee member om khate a luang kiang lam ah pai phei un lan, na zuan un lan, huai puan a tuamna ka hon nei ding ua, huai ka hun zohna uh ahi ding. Ahi a, tuin a, hichibang hun, inntek hun ka tanna uh a neihna, bangteng hileh pute, angvanna kon pe dia, pute'n kha hon la uh hen la, amau lak zoh chiang a inntekte'n kon la nawn di uh. Tuin a pute ka sam ahi. Tuni a ahi a, kou dai itna toh hong gal leh, na hun manpha tak uh hong zangte tungah i Toupa Jesu Khrist min chibai kon buk masa hi. Ahihleh, a tangpi in tuni a hiai inn neipa bang tungah zong kipahthu a thakthak in ka tun a. Huan a, a tangpi nawn in a, i khua i tui i chi hiam, i gam kai a i chin dan ana kibang kei a. Nou Lamka lam bang a zong chin dan tuam, huan a saptuam bang in zong chin dan tuam i nei a. Kei bang hon theilou zong om kha ding ua, ka pau na, na lungthul pau ta mahleh, kei hi Manlun Zo custom lam a ka na om a, Likhai hausa ka hihna tungtawnin ka suahpih ka sanggamte bang toh zong ka kituah louh dekdekna ana om a. A ziak hi, ken hi ka beh lam a ka na pai ziakin, lungthul mi leh ka lam a ana omte bang, huan a chiangin kon kim suak a, ka kipak thakthak a. Huan a, a tangnuam in level bang hong hih nawn a, tangnuam hausapa bang, mun leh mualte bang, hoihtak a ana hihsakna tung bang zong kipahthu ka tun sawn a. Huan a, saptuam level a tuni a pan hon na laksakte bang chiangin a thakthak in amau tung zong kipahthu ka tun a. Huan a kou dai hi a tangpi in, neu lai chi mai leng kou neu lai in chu hun sawtlou khat chu Likhai a ka tengkhawm ua. Amah hi chi mai ni, ka tenkhawmna in zong mi thanuam leh thangkam hat chih khong mi taima, ama nung kizui deuh gige a nei a. ka it mahmah mai a. Huan a, a tangpi a, sepaih khang, sepaih tum ding mah leh ka ngaihtuah hetlou hileh, aman hi a sepaih tum dan ka dot leh, Pu Gogin kichi hi mi thupi ahi, a chi a. Pu Gogin a sepaih lut ka ve a chi a, simte pau pen khat vei kan chiam dia. Huan a, a zi bang zong midang na hilou zel. Kei a dia ka nupi tanu na hi nawn in. Huaiziak, hichia a om a kihiliap luap min kiteng khawm deuh ta na hi a. Huaiziakin amah hi tuni'n unau lak bang a zong a dangte bang hiam, a nuai a kou zan in hi Assam Regiment mah ana hi nawn a. Ken sum ngam chiang a, vang, ti diam a, vangsiatna tuamtuam te kawmkal ah, inn leh lou mumal tak zong nei khol sam lou a, Lamka bang a, ka nau unaute inn vel kawm a, hichia tuni bang a, amah lawm vui thei ding a, huan a, tuni a, kou dai hi, ti mai leng, ka itna hi sang, huaiziakin amah tung a gen khiak khak leh bang hiam om zong i kingaidam ding a, i gen bik sungte Toupa'n i tan chiat in huai ta hen leh. Amah ka sam dia man hun na hon la pa deuh. Unau hiai zahzah hong tel dia leh ka lamet phak louh tanpha Pathian in hon pi ziakin vangsiatna himahleh Pathian vualzawlna hi chih ka thei a, kipahthu kon gen masa hi. Tuni'n a ka pu kichi hi mi thupi ka chi a. Kei ka nu leh ka pa kikhen himahleh hong kem deuh omlou. Zum leh zah teng aman ana thuak vek. Huchia leh hong it tuntun lai. Thil a hih peuhpeuh leh kei hi a hih nak a leh hong kipahpih. Thil bangmah ka khasiatna hon gen ngeilou mi ahi a. Ka pu kha kei a dia hon hanthawntu ka ngaihtuahna maimai a, min kamsia khong a nou leh leh amah mel ka ngaihtuah leh leh kha kipahna dim zou ka hi a. Tuni a hiai, amah tungtawn a thil tampi ka zil a, aman kha ka pi a it lua, hichibang bang a itna midang in a nei diam ka chi hial a, a ziak kha aman a zun a suah, a ek a suah hun a kha a dop leh leh ei hong sem thei nailou ahih ziak a, hichia aman thil tengteng in a hih didan hong hilh leh leh kisiam lou, huchi tuk a leh amah a gim kawmkawm a, naklah kawmkawm a leh hih thouthou ahi a, hong hehsan ngeilou, hong hehsan chiang a leh kei sam ah kisuanglah zaw, ka mittui neuchik a pawt di ka heh zek di leh phal lou ahi a. Mi it pen mah ka chi dia, dang gen di dang leh ka thei tuan dia. Tuni hiai a sih pen kha mi tampite tung a leh sihna tung a, kei tung a leh tung thei mah hi chih kha Pathian min in ka pom siam a. Pathian in ka hinkhua amah ka pu tel lou a zang dian muang ta hi chih ka thei. Pathian in hon muanna hiai tungtawn a hon lansak ahi chih ka theih ziakin Pathian min leng ka phat ahi. Tuni kha kei a dia ka neu a pan ka it pen ka suk hi ka tou hi a leh ka khut a leng gige ka pu. Ka suk mang di ni, ka muh nawnlouh di ni hi leh leh thil ka hih peuhmah kha amah min a ka hih ahi a. Ka tung a lametna leh ka gah suahsak ngei ka kilamen a. Huai ban ah, amah tuk a, amah akipan a itna ka muh tengteng ken leng nidang chiang a mi huchibangte tung a itna ka neih theihna nga Pathian in hon theisiamsak ahi ka chi mai a. Hiai tuni a hiai paikhawm tengteng kha ka theih in ka theihlouh ka lawm ka vual, mun tuam mual tuam a omte ngaihna tak a non vehsak un ka kipak a, thukik di leh neuchik a kim khat leh kon thukik zou dia, kon thukik zou kei dia hi leh leh Pathian in nou na hih bangbangte tung ah a leh tampi nong vualzawl hen la. Tun maban ah kei unau a a lian pen ka hi mai a, ka naute gel school kai lai di kei leh a kai leng leng hi lai. Chih leh kou kua'n hon chawm di, kua'n hon kem di chih khong kha ka ngaihtuah chiang ka lungzin pi a hi leh leh Pathian in a lampi di hon musak dia hi chih kha ka kinepna lianpen ahi a. Huai mah bangin nou hiai paikhawmte leh maban a kithuahpih a, ka suk hi ka tou hi na lampi a hon um khate'n hehpihna, mi toh nong et ua, hehpihna kampau toh nong hou ngei uh ka kilamen a. Huai banah, ka nungkik hun a, ka nungtawl hun a, Pathian ka muan zoh louh hun a leh, khat leh nih akipan a kampha hoihtak ka zak leh kei adia manpha pi ahi a. Ka naute adia u hoih leh u manpha ka hi a. Ka innkuante adia suantak ka hih theihna dingin hon na thumpih un la. Kipahthu gen louh kha a dang om tuan lou. Pathian a i muan nak leh Pathian in lampi ding musak zel na dia hi chih kha ka thumna ahi a. Huaiziakin hiai hong paikhawm u leh naute leh ka maban ka kalsuan na dia te dia Pathian in lampi hong la a. Lam kilawm, lam lamethuai leh kipahhuai ten muhsakna dingin hon thumpih chat le uchin, khamuanna ka neih theihna hon chih ahi teng kong gen di, ka kipak e. Non gen a dik a. A pu in a ana etkol tou. Hiai Covenant Children School ah kikoih tou in a, houtute deihsakna toh. Tuin a 11 tan a sim a, a laisim hi fail himhim lou, first division leh second division, first division kha. A lawm, a class pite toh kikup gige, aman chu a tamzaw kha khatna hi ana la gige hi. Tuin a 11 a sim lellel ahi. Awle, hiai lam kha hichi zah hen la, khotual YPA te tungah ka kipak mahmah. Hi dan kilawm, khotang in leng khopi leng deihhuai ka sa bang a. Tuni'n a, khovak ma in an a huan khin ua, meh a huan khin ua, a huante leng ne lou. Hichi'n a nusiah dep ua. Hiai kha tanu leng kizang pha man lou. Tui leng hon tawisak fel tak ahi na tung ua. Tualsung YPA te tungah kipahthu a thak takin a kon gen ahi. Kei a din ka u Daikhan Khual ahi a, a khen in Daikhan chi'n i thei dia. Amah hi kou innsung mi, a pu Ngol leh Khaute, huan a a pute Manlun. Hiai chiang kon gen ding a. Ka u hoih dan chu, ka u ahi ziak a ka gen ding hi tuan lou in a, thupi ka sa mahmah numei kepna lam ah, zi kepna ah a kuhkal a. A zi kha kum 3 bang kha zun leng tha theilou mah a tha, an leng kinek theilou. Laizialte mi a, laizialte leh aman kihih theilou. Ka u in kha a kiang a om den in hichia zialsak tepsak, a zun a suah leh amah amah in hih. Huai chiang a, a kiang a, a gal a om deuh leh leh, kihei pian sim a theih leh leh, delh pah tenten in chin bang a chia chia kha, va hei, va khoih teitei hi a. Ka u Niang a din a, a pasal Daikhan Khual kichi hi, Ruby suang tung pek a, man ta hi, a thupi ka sa petmah hi. Ahi innsung condition lam ah amah hinkhua, chi leng. Amah unau zah kha, program dang ah ana kikha kei maw, huai mahmah in tek lam te kha din leh. Ana koihsak mai un la. A upa pen kha Ningkhokin ahi a. Huai chiang in a, a nuai ah Niangngaih chi'n Mawlianphai ah pasal a nei a. A nuai ah Chingngaihzen Sialbu ah pasal a nei a. A nuai ah Daikhan Khual a nei a. Tun Zamdou nuai a pa. Huai chiang a nuai a pa kha, Ginlam a na om a. Tua Zamdou ka genna khat kon gen di. Kou Zamdou leh, kou Zamdou te khat, a numei khat leh pasal khat a phik ua. Huai pasal min ahi leh Zamdou ahi a. A numei pen ahi leh Zamdou Niang ahi a. Huai kha a nawi tu nek sung mai in a. Senapati District ah a om lellel ua. A dang teng kihou suak thei mahleh, a neu pen nu hi kum 4 tan in a phone leh ka hou thei kei ve. Awle, hiai lam pang hichi zah nawn leh tun a, ka chihsa mah in ka u hi ka it mahmah, ka pianpih lou din a ka unau lak ua ka it pen ahi a. Amah ka ngaihluat ziak in a, a pute Manlun te chi diam a likhai a, a pute ve chiang leh kei tel kha gige, ka u kha ka it ziak ana hi a. Tuni'n innsung a khual mahmah, nek leh takte, a sepaih pension te a, innsung enkol tou in haksa takin a i ngaihtuah chiang a, a beidonghuai mahmah. A gel ziak a mihing ngaihtuahna khen a, mihingte ngaihtuahna khen a, Toupa'n ding ahi, ngaihtuah ding ahi. kithuahpih di mah, a innsung khosak leh pi di ahi. Tun chu i ngaihtuah chiang amah bei ta. Bangchi a ken kol diam chih chiang a lungzin a huai mahmah hi. Ken ana hih tou a kou dai kha. A sepna leng, ukol tak leh, va siam ut uh kei mahleh, thanuam tak taima tak a, ginomna khat toh, sepaih kanun si zen diam a, chihtakna khat toh na pai a. Huan a khalam dinmun ahihleh, thugen leh a ut mahmah, huai sang a ut zawk chu, biakin kai teng a thumkhawmna neih di. Huai kha, ka ngaihtuah chiang a piangthakte hinkhua ding hi mahmah ta aw chih ngaihtuahna a hon pe mahmah hi. Khalam a leng, bang a chi di aw, comment thu hilou ahihkeileh, gennau thu hi mai lou in a, kha pianthakna nei a, gen nuam a sa nuam khat om leh, hun tom khat kon pe lai di. Yes, tu la pan a, kong pai ten leng, Singngat hon pha ta uh, a chi ua, awl in, na hi dia, koi teng a na kawm in a. Tuin. Ngaidam kon gen a, himahleh koi koi kibang deuh, chih hi, ZYA manlakna hi chih a thak in a, kon gen thak e. Amau toh hong kizom ding a, LS te, Lungthul Student Organization te, hong zom ngal ding. Welfare Association te, ka thil nget uh, a hon Zatin kipak pen a kiang a kipahthu ka gen ahi. Tuni a inn neipa Lungthul Women Welfare Association te laka member khat ahihna ah, hichibang, ei Lungthul mite dahna bang, nopna bang i tuah chiangin a, i ki-itna uh i chi hiam, i kilainatna uh etsakna na thil hih zel ni chi in a, thupukna khat a kibawl a, hun paisa. Huai pen a kihih tou zel ahi dia. Hiai ka hih nung uh kha kou Lungthul mi lamte kha ka kisiak mahmah un ka thei a. Ka bei zungzung mawk ua. A hoih khat hoh ahia, a hoih lou se lou a hichi hoh a lou chih bang ngaihtuahna bang a hong om zenzen a. Hun paisa a kha puan dum in ka na kituam ua, himahleh, khatvei lam deuh in a thupa thak in a bel i hih ta di hiai pen kha, a site bel si hita, himahleh damlaite'n ana nuam tuam theihna ding un a chi in a bel in ka thupa thak nawn ua. Tuni in a inn neipa Pa Khan kha, ka it petmah ua, ka ngai petmah ua. Lungthul Women Welfare Association te sik leh tangin sumthu ka puang hi. Amah hi mi hoih, ka ma tampite'n a hon gen ta ua, mi chih nuam, mi pawt nuam ahi a, mi nui nuam leh ahi a, thil khat i gen leh nui pah himhim khat ahi a. Ka ngaina mahmah keimah mimal in leh, zan zing, zan hal zing in leh a hong pai suk a. Bang na chi ua, na hoih zel maw ka kichi ua, ka kigal hou ahi a, zan nitak in hiai bang thu hong om in a, lamdang ka sa petmah keimah mimal a, a innsung uh ka na ngaihtuah pah a, hoih ka sa petmah ahi. Tuna i member a omte tengteng kha hong pai khawm un la, thilpiak lianlou bel ka hon pe di ua, hiai ka thil hih uh hi, kou ka zohna uh hong hi di ahi. Upa Daikhankhual galna ahi a. Hiai pen kha, tamlou kon gen lai a. Mihing leh misi omkhawm thei nawnlou, himahleh Pa Khan, Pa Daikhankhual, Lungthul Women Welfare Association ten kon it petmah ua, kon ngaina petmah ua. Ka hon itnate uh latsakna in a, na luangdamsa, na mel, na innkuante'n a hon muh gige na ding un, hiai bel ka hon pia uh ahi. Hun neituten kou Lungthul Student Organization chiang a kipua hun nong piak man un a kipahthu kong gen masak hi inla. Kou tuni hun in a, hong na paisan ka pu Daikhan, a tanu Biakmawi, kou Lungthulal Student Organization chiang a kipuate laka executive member ahihna ah ka sunpihna un a bel ka pe dek ua. Hiai bel pen ahihleh ka executive member pi uh Piangmawi pen ka sunpihna uh leh ka thuakpih uh hong pe ding hi na, tuna a masapen in a Piangmawi in a hiai bel sak lou hi. Huai ban ah neu khat ka gen ut lai a, tua si pen ahihleh education lam ngaina mahmah khat ahi a, nikum in leh a tapa sisa, Suanmun Memorial in bang leh topper award donor khat leng ahi a, lehkha simna lam ngaina mi, huai ban ah siamzilna lam ngaina mi ahih ban ah, kou Lungthulal Student Organization in a ka it mahmah ua, ka sun mahmah uh chih hi mipite theih in ka puang hi. Kan tel la, huai sa dia. Pathian in a innteng kimu ni. Lungkhamna, khituinunna omlou. Tung Pathian kiangah mun i muang ding. Khonung nuam i dim thang. lahpih thei ding, kakte kahpih thei dingin a, khotang damna hon piak lai ziakin hun hoih hon pepa Pathian tungah thu i gen masa. Tuni'n hiai inntekpa tungah hichibang khamuanna thu gen dia saptuamte tungtawn a deihsakna ka tan ziakin leng, hiai bang deihsakna hon petu Reilei tungah leng kipahthu Pathian min in a kon gen a. Tuni'n hun bangzah hiamte i ngaikhe ta a, inntekpa tanchin. Huai laka inntekpa mi thupi mahmah hi a chih toh kiton in a, ken leng thupi ka sa a. Lungthul Women Welfare Association bang a leng member a na pang hi chiang a, mi thupi mahmah chu hi na hi, ka chi a. Huai banah gam leh nam a dingin a, India khua leh tui a dingin a, a hal lai nite tengteng na zang in a, pension tanpha in a, a tha laite India khua leh tui a di leh, tuni a ei hiai a paikhawmte dia, i gam a bit theihna di leh a lungmuan theihna dia, gam humtu a pang a, a tha lai tengteng na zang zou i chih chiang a, eite tengteng amah ziak a tuni a zalen taka om ahi. Huaiziakin mi thupi ahi, ka chi nawn a. Huai banah, tu leh tak in, a inn gamla penpen lam a, huai a Guite kual a zin kha na om leh, hiai a kipat chiang a, hiai lam a inn i tuah masakna penpen lam ahi a. Huai a kipat a biakin chiang bang leh a tung masa lawi a na pang gige ahi a. A naite bang, mi ginom, a hun hun a na sem ahi a. Huaiziakin a tuni'n etton tak huai ka sa mahmah, eite leng etton thei lehang, chih a hiai a tanchin tamlou kon gen nuam a. Huai banah, Pu Lamte non gen mah bang in a, Tangnuam ZYA te phat ka sa mahmah, zui mahmah ka chi a. Panpih ngaite panpih ding, unau luseite la sakna leng, panpih ngaite panpih ding, liamte tuamdam ding. Laina na sa ua. Banah, tuni'n a, amaute nasep hoihna leh chihtakna, kalna phattuam ngaihnate ziakin a, zingkal bang tanute gim leh tawl a, zan khovak a omte leng, a gim a na uh tawldam thei ding a, tuanbaina sem lou a, Tangnuam unit te'n a, ana koih zoh hi det uh, amaute tungah leng kipahhuai ka sa, ei a dangte tengteng in leng etton thei leng huai ka sa. Huai banah, huai kia thamlou in maban a leh, huchibang pan a lak tou zel uh, deihsakna in Pathian in a pi zel hen la. Eite leng etton dia hoih ka sak mahmah tu. Eite kia hilou in a, tuni'n kou uh toh hon gen mawk leng, sak Jesu leh kawm in a, i khotang a, vaisai tuamtuam i mah huai banah, mi a si bang i om chiang a, kal khat khat bang, misite an bang i va nekpih mawk a. Huai sangin a, va nek gaihsak liau beh lai uh, a si uh toh, a man uh toh, sum leh pai a liau uh toh. Huaiziakin a, hiai bang leh khotang hinkhua a bawl in deihhuai ka sa mahmah mai a. Tuni a thupi ni in a gingtute khamuanna chih thupi a zang in a gen lehang, huai lampi tawn kha hiam, i tawn kha kei hiam chih noumau mimal chiat sermon in a, na lung na ngaihtuah leu chin. Dahna lusunna khong a thu i gen chiangin a, a dah a lusun taktakte pen na sa kha, a na ngai kha kha. Hebrute bung 9 na tang 27 toh 10 mihingte a ding bei sihseh ahi a. Huai zoh chiangin a vaihawmna om ding. Mihingte a ding a khat bei sihseh ahi a. Huai zoh chiangin a vaihawmna om ahi, a chi a. Philippi a, i khawvel hihna banah ahi zaw, huai akipan Toupa Jesu Khrist hong pai ding i ngak. I khawvel hihna banah ahi zaw, huai akipan Toupa Jesu Khrist hong pai ding i na ngak uh ahi, a chi a. Ahihleh, tuni'n a, eite leh India khua leh tui hi, i chi a, himahleh, huai hihna taktak Jesu Khrist a hinna neite a dingin a, van khua leh tui hi, a, huai van khua leh tui hihna tung nailou ahihmanin a, huai i tun theihna dingin a, i sim bangin a, mihingte a dingin a khat bei sihseh a, huai zoh chiangin a vaihawmna om ding a, huai vaihawmna mun a, lai i sakna, ka lai uh om a. Huai pen a koi a kigelh na hi hiam, chi'n a dotna om a. Huai mah bang in a tuni'n, i khawveng hihna hiai leitung hilou pen, i khawveng hihna mun i tun di leh, huai i tun hun chiangin a tampite'n a tuak a. Huai mah bang in a gingtute leng in a om a. Hiai a gingloute toh i om a. Hiai khawvel a tu, Bible in a i khualzinna gam ahi chih bang in a, i khualzinna gam a chu, a nuam bang i tuah hun om a, a haksa i tuah hun om a, kipahna i tuah hun om a, kipak sim, kipak lou sim. Huchia a nuam leh a haksate, huai kikimhelna gam ahi a. Huai ahi na, bang ziak a gingtute, tua i Laisiangthou simna Philippi bung 3 tang 20-na, huai akipan in Toupa Jesu Khrist hong pai ding i ngak ahi, a chi a. Hiai i khawveng hihna, hiai san leitung pen hi lou na, hiai leitung pen gingtute leh khualzinna ziak in a, huai ziak in a, Toupa Jesu Khrist hong paina ding ngak in a, hiai khualzinna gam ah i om ahi. Eite leng khual i zin chiang in a, mi inn khong a i va tung a, i inn te uh leh kibang thou, i an nek uh leh kibang thou, i tunna uh, i giahna uh, i lupna uh, thil tengteng i khosak dan kibang vek hi leleng, i inn i tun masiah chu khualzin i kichi a, i lung a muang thei kei a, inn i tun chiang chu lungmuang takin a i om a. Huai mah bang in ei gingtute leng, hiai khawvel i khualzinna lungmuanna om thei kei a, huai lungmuanna om theihna ding, i Toupa Jesu Khrist hong paina, hiai khawveng van khua leh tui i hihna taktak a buchinna ding a, hiai leitung ah Toupa Jesu Khrist hong paina ngak a om lellel hi. Huai i ngakna tuni'n a, mihingte hinna chu Pathian in a khatveivei a lak zel a deihlam ahih bang in a, i hinnate hon laksak zel a. Huaite ngaihtuah chiang a mihing ngaihtuahna haksa bang i sa. Hilele Khristian gingtu kibulphuhte ading a, en lechin i unaupa uh Penglam i chi ding a, a tangthu thei tampi om ding a. Hon a ta leh zin a i nau a si khin ei ve leh. Huai si hi lechin vui dia kisa phek a zial. Hanmual lam a chia point, Hanmual lam a nou pai. Chih leh a phek a tolhkhiak lam thei. He, kei ta kei si ka sak leh mi tate leh si ve aw chin, a khe sui lam kha sui khia, a chi ua. Huaiziakin a, tuni'n i khawveng hihna, hiai leitung hilou a, van ahihmanin a, gingtute ading a, van khua leh tui hihna i tan theihna. Tuni'n a i unaupa Penglam in a, ama ta hih lam theilou a, kei ta kei si ka sak leh mi ta leh si ve maw chi a, ama ta si leh pan lou, mi ta si leh pan lou a, lungmuang taka inn lam a zot phiauphiau theih bang in a, kei leng tunung chiang a om ding ahi chi a lungmuang taka i om theih deihhuai ka sa hi. Huai in a, khenkhatte'n a, i ngaihtuahna leh i gen khak tampite ka na zak, gen dik i diam, gen dik lou diam chih leh ka thei kei a. Tuni'n a, tuni thu a gen dite leng, unaupa Daikhan, Daikhan Khual, van kongpi na hong masa hi, i chi nak a. Hiai bang leh, hoihtakin ngaihtuah lechin, i pau khelh tampi om ahi. Tuni'n a eite'n van kongpi hong thei kei a, van Jerusalem kongkhak leh hong thei kei a, i Toupa Jesu Khrist in a Calvary Cross ah a hon honsaksa, huai a ei gingtute, huai a lut hi lim ka hi a. Unaute, huai a lut theih chiat in a, tuni'n a, hingdam a om laite kingaihtuah chiat leng chih deihhuai ka sa hi. Huaiziakin a, hiai van khua leh tui hihna i tan ziakin a, eite lungmuang takin om dia. Tuni a hon na pai masa, a sa Bethsheba toh ta si lai in a, bangchi hiam chih leh, a damlouh lai in a, nakpi taka sun in a, tui leh an leng ne lou in a om a. A si takin a, a hon thei takin a, si hon thei takin a, hong kihahsiang in a puansilh tengteng hon khek a. Pathian a bia a, a sikhate kiang ah ana ngen a, a sikhate lungkham ua. Kumpipa aw, hiai na ta damlouh lai in la, nakpi takin na sun a. Bang dia tua naupang si ta, kihahsiang chin a, an ne a, tui dawn chin a, lungmuang taka om thei na hia, a chi a. A leh a kumpi David in bang hinkhua nei hi hia, a chi a leh, hiai a khawveng hihna pen leitung a om den lou ding a, den chiang amah leng Pathian kiang a tung dia chih a theih chet ziakin a, a ta leng, huai a si ta pen, hiai a khualzinna zou ta a, a inn di taktak tung ta hi chih theih manin a, hiai naupang a si a, tuni'n a ken amah sam kik thei nawnlou di ka hih ziakin a, kei leng tunung chiang amah kiang a pai di ka hi, chi in a, a sikhate kiang a dawnna pia hi. Huai mah bang tuni'n eite leng, salam a i nuipa, i u i naute i hon khen chiang in i dah maithei. Hileleng Pathian a khamuanna i neih kei leh, hiai khovel a khamuanna in zong khamuan zou lou ding a. Pathian Jesu Khrist a khamuanna i neih kei leh, dah leh lusunna in a hon hihgenthei kha ding ahi. Huaiziakin tuni'n unaupa Daikhan tungtawn a lusunna i neihna leh, inntekte, a zi bang leh, dina hon kep dan i ngaihtuah chiangin a, Bible in a deih dan takin a, innkuan kikepna, zi leh ta kikepna nei a, itna in a doh zou a, a migi a, a thuak thei a, itna kiuangsak kei a, itna huham kei a, ama thu lou thu lou a sa kei a. Ka min kigelh kha hiam, hinna laibu ah kigelh kha hia, sihna laibu ah chi'n a, tuni'n i kivel thak in hoih ka sa hi. Huaiziakin a tuni'n a, hiai a ban khua leh tui hihna, tuni a gingtute hi ngal a i tan kei leh khamuanna nei thei kei ding. Huai khamuanna i neih thak in, hiai i gam ahihlouh ziakin a, gimthuakna i nei lai uh ahi. Bangziakin, gingtute, hiai i khualzinna gam ah gimthuakna i nei. Bangziakin ahia, Jesu Khrist a khamuanna taktak leh, Jesu Khrist ading a thuak ngap a, ginna muanhuai a ding kim nai hiam chih zin na ding a. Huai a i simna, Hebru bung 13 tang 13, 14 ah, a zahlakna puakpih dingin, dainawl a amah i zui pawt ding uh ahi. Hiai thu bang hiam i chih leh, tuni a hiai i khualzinna gam ah Jesu Khrist a dia theihpihtu ding a, haksatna bangchiteng hong tung leh, eite'n a Jesu Khrist a dia thuak ngam in a, Jesu Khrist a dia pang ngam in a kal i suan ding uh ahi. Huai in a khantawn khamuanna van Jerusalem, van khua leh tui hihna, tan theihna hon piak di ziakin. Huaiziakin a, ka dinmun bang ahi hiam chih tuni'n, hiai dah leh lusunna tungtawn in a kingaihtuah lehang chih deihhuai i sa hi. Huai ban ah, a tawpna pen ding a, hiai Jesu Khrist a dia thuakna i neih uh, tangtawn tangtawn a van khua leh tui hihna i tan theihna dia i sih uh poimoh. Bangziakin a, hiai i salam pumpite pen i khek poimoh ziakin a, salam pumpi pen bang a siam hi hiam i chih leh, Genesis a i et leh, Pathian in a, eimah bangin a mi bawl dia, ei melpui in a i bawl di chi a, tungman hon la, tungman milem in a hon bawl a, huai tuh a nak bang hinna kha, hinna kha hon hat ut a, hinna hu hon pe uh chi, mi tuh mihing a hong suak ta, sa leh kha hong kigawm ta, huai hinna kha pen tak in a, van khua leh tui luah di ziakin a, hiai lei pumpi pen in a, van khua leh tui luah theilou di ziakin a, eite tuh salam a i sih ding uh ahi. Sapum leh kha a kikhen theihna di leh, van khua leh kipahna i neih uh poimoh hi, khamuanna i neih uh poimoh hi. Amah unaupa Gopui-na leng thuak siam ka sa mahmah. A khenchian a mihai ni koi a, a khenchian a pil mahmah. Mihing kuapeuhmah kimohsa di omlou, a hai tuam omlou hi. I ngaihtuahna a kibang lou ziak ahi chia. Huai mah bangin a, a zinna lam ah na hai bawl sim un chin, U Gopu, tukum an kham non nei diu a, ma chia leh, tukum zaw an kham nei diu a, ka nau tu bang hong sisi thei bang a kin chin, chin. Amah chu a mi bang lou ziak lei maithei. I ngaihtuahna khat a. Himahleh leng huchibang a, amah in a, a khalam hinkhua lamlam na ngaihtuah phai kei leh leng, lungmuang tak a om in chin, a ne di a tawm leh an kham di chih hi mai maw. Huaiziak a sihna bang leh man ngai poimoh lou. Huai mah bang a Christian gingtute adin a, den chia van khua leh tui luah ding a, hiai sa pumpi khek di mah ka hi. Lei pumpi a tuam a, van pumpi a tuam. Lei pumpi thupina tuam a, van pumpi thupina tuam ahi chi'n a. Huai pumpi khek ding a, mihingte'n a hiai khovel i nawtsiat a, i sa pumpi pen i nawtsiat di mah hi. Himahleh leng huai sa pum nawtsiatna hun a, van khua leh tui tan theihna di leh, van a i min a kigelh a, hinna laibu a i min a tuan theihna di leh, Jesu Khrist toh vaihawm ding a, huai a vaihawmna amah nuai a, khantawn khantawn a nuamsa ding hin theihna ding a, huai lametna hing i neih theihna ding tuni'n a, eimah in mimal chiat i kingaihtuah, i kibel thak poimoh hi. Huai khamuanna tang thei chiat in tuni'n Toupa'n a thu i gelh leh, i ngaihkhiakte tengteng leh i sim thei tan chiat a vual hon zawl hen. Khovel hamsiatna leh khosa ka hih mah bang a, dah leh lusun mangbannate leh sih leh mannate ka la tuah hite leng in a, hiaite'n mihingte hinnate bei zel in a, nangmah thuchiam na Laisiangthou a, Mihingte hinna khat beibei na lak zelna di lam ahi mah bang in gingtute leng nangmah ban khua leh tui hih theihna di leh nangmah ban gou tanpih theihna din hiai leitung pumpi ka khek uh ngai a. Huai mah bang tuni in hiai ka unaupa Daikhan in leh a sulnung a, innsungkua, na zi tate leh u leh nau, tanau lainate leh saptuampihte tengteng amah sun in a tuni'n kong pai khawm uh. Hiai tungtawn in a khamuanna, na sikha in a chinglou tak leh chianglou tak in a na thu ka gen a. Hiai na thu kigente leh na Laisiangthou thu kisimkhete tengteng tungtawn in a nangman hiai paite tengteng leh inntekte tungtawn a na Kha Siangthou khamuanna, khovel piak bang hilou tunglam a kipat a na piak khamuanna hon pe lechin chi'n na panpihna kon ngen ahi. Ka hihkhelh om leh thu lom ngaidam di leh na zahngaihna kon ngen ahi. Tuni'n hiai unaupa Daikhanluang tungtawn in a program ka zatte hong bei ding a, lei a siam lei a kik nawn di leh, leivui a bawl leivui a kik din han a kon vui ding uh. Huai nung chiang a nutsiat a zi a ta lungsim bangbang leh thawmhau tak a hiai khovel hun zang dingte nangman na Kha Siangthou in hon pil la. Tuni a a lupna mun leh a zi a ta kepna munte, a kampau awgingte, a ankuang omna munte, ahihkeileh amah hinkhua a gamtat leh a khoite tengteng a sulnung tunung chiang in a hong lang ding a, hiai sulnung a sungkuante, a zi a tate lungtang a hong la thun in a, Setan in a panlakna zat a, hiai khovel a dahna ziak a nguina leh bahsapna leh nungtolhna a neihlouhna ding un a, nangman hiai a mun awngte tengteng na Kha Siangthou in a luahgimsak lechin chi'n na panpihna kon ngen ahi. A awging, a sulnung a zak, a gamtatna munte a zak ua ngaihtuah chiang un a, nangmah Kha Siangthou in a huai mun awng va hukdimsak inla, nangmah a hehnemtu in pang inla, nangmah tuh chiklai peuh a mapitu in a pang inla, hiai innsung a amah nawtsiatna nung a, amah omlou nung in a, tagah meithaite pa ka hi na chih bang in a, tuni in a amaute pa din a pang gige lechin chi'n na panpihna kon ngen ahi. Tuni hihtheihna bangmah ka nei kei, na thu leh na la khamuanna, kikhamuan a pai khawm ka hihna uah, ka phatna laksakte leh na thu tamlou ka gente tengteng uh nangmah Kha Siangthou khamuanna buching hi ding in a, nangman hon vualzawlsak in chi'n na panpihna kon ngen ahi. Ka maban hun om laite tengteng uh leh nangman na min thupi di dan pi tou zel din, na vualzawlna leh na ompihna, na tunglam khamuanna din, a sisan man tam a lei na ta Toupa Jesu min in na kiang kong thum hi. I ngaikhe khin ta, kipahhuai a. Singngat lam a pan a hong paite leng sawtpi a sum kin bu man khen kham bat ta uhi. Hong tung dek mahmah ta ding uhi. Aw leh, tuna thak kik na gam nuam la kon tel dia. La ina san ta di bangmah thu dang za kong ngai ziakin. Ten khai la kam thei nawnlou di manin a. Nungak tangvalte'n a sapum koihna ding a, hanmun ana lai ua, vui a om ding in a. Tuni in a hiai a inn luahna kipan in a, ka khakhia ahi. Kum nei nei di. Ka Pa van a om na hehpihna ziakin tuni'n ka unaupa uh hinna hun ka na seh kum 60 val bang leitung a khosak nung in a, zi leh tate nei a, tute nei a omsak a, nangman na na piakte khempeuh bukim taka zou thei a, hiai khovel khuazinna na zohsak tak manin na min phatin na kiang kipahthu ka hon tun ahi. Mihing lam thu a bel hon dampih lai leh chih ka deih ua, hileleng nang, amau innkuan a di leh a tu a tate a ding a hoih na chih bangbang a na na sep ahih manin, theisiam dingin innkuan sung mite nangman na khan kithuahpih leh te chi'n na kiang ka hon thum hi. Huchia Toupa, mailam hun a amah omlouh nung a leng innkuan nangmah phawk innkuan hi a, Nangmah nasem innkuan hi a, nangmah hon phat innkuan i theihna ding un, a hinna uah, a ngaihtuahna uah thu pia in na khan kithuahpih zel leh chin tuni'n na saptuamte'n ka hon thumsak uh ahi. Van a om Pa Pathian, tuin program amah sunna toh kisai program saptuam in ka bawl uh, nangman hun manpha tak a uh bul a na hon zatsak ta hi Toupa, tuin a tawp tanpha buaina omlou in khual ka mang paite mah leng accident theihna, tuahsiat theihna leh thil tuamtuamte lak ah hon kem bit in, kim taka ka duhthusam tan a ka kimuh theih ziak a kipahthu gen in leh, ka hihkhelh ka sakkhelh uh na deihdan lou lampi ka na gel khak om leh ngaidam in, chin tuni'n lungkham bangbang leh lungleng taka omte na khamuanna hong thum in, tuate tengteng dia na hing kangtanna ta, Hondamtu Jesu na kiang kong thum hi. Huaiziakin a, hiai a, unaupa, tuni a hon na nawtsiatsan ta, a lungdamsa pen, mihing tawmkhawm thei nawnlou in a, koihkhiak lou theilou ziakin a, huaiziakin amah vuina hiai hanmual a nei ding hi. Toupa thu i ngaikhe masa ding. I omna lei pen hihsiat in om mahleh van a inn khuta lamlou khantawn a om ding Pathian apat in inn kip i nei chih na thei ngal ua. Eite hiai inn a i om sungin gik puain thum petmah in i thum ngal a. Silh lou a i om ut ziak ahi kei a, silh thua i om ut ziak ahi zaw. Si thei pen hinna valh zawm theihna dingin. Tuni'n hiai a i unaupa Taikhan, tuin a Pathian thil bangkim hihtheihna a tangtawn mun a koih dingin a hon laksak ta a. Tuin amah pumpi lei a siam lei a kik ding, leivui a bawl, leivui a kik nawn ding leh thohnawnna hong tung ding a thou nawn dingin a, leh huai thohnawnna lametna toh hiai a pumpi tuin a lei ah i pia uh ahi. Himahleh unaute aw, midang lametna neiloute bang a, na thil neilou himhimte bang a na lungkham louhna ding un hiai thu na theih uh ka deih ahi. Jesu a si a thou nawn chih gingta ua. Huchi mah bang Jesu a i mu khinsate tuh Pathian in amah toh hon tonpih ding ahi ngal a. Toupa thu in a na kiang uah ka gen ahi. Eite Toupa hong pai phaite'n i mukhinsate makhelh kei hial ding chih Toupa mahmah kikou aw toh, angel tungnung pen aw toh, Pathian pengkul ging toh van akipan a hong paisuk ding ahi ngal a. Huan Khrist a sisate a thou masa ding ua, ei hingdam a na om laite huihkhua Toupa tuah dingin amau toh laktou in om ding ua, khantawnin Toupa kiangah i om nilouh ta ding uhi. Huaiziakin a hiai thute'n kikhamuan tuah chiat un. Toupa'n a thu hon vualzawl hen. Toupa Jesu Khrist in a mihingte sa pumpi khek a, khalam pumpi a thou nawn ding a, thukhun a bawl dungzui amah thoh makaipa nungzui ding a, hiai unaupa Daikhan in a, hiai khovel hinna zoh tak ziak a, dah leh lusun mang bang a, hiai pumpi leh a siam leh a kik ding leh, leivui a bawl, leivui a kik ding a, tua hanmun a phum a om ding a, a nawtsiat, a sual nung a, a unau a sanggamte leh suahpi laizomte leh a zite leh saptuamte tengteng in a, thou nawn ngak a, thou nawn ding a lametna hing nei dingin leh, hiai dah leh lusun mang batna ziak a, khalam leh salam bahna leh hatlouhnate tun lou ding a, a Kha Siangthou a kikhamuan thei chiat dingin, i Pa Pathian itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh a Kha Siangthou lamkaihna leh khamuanna, tu leh tangtawnin noute om gige ta hen. Leh, tangvalte'n hon di ua, i na ngak khip lai dia, huai zoh chiang a, a zoh chiang a kipahthu genna i nei di. Hallelujah.